Halo guys, sekarang kita mau review bagaimana cara mendownload Minecraft mulai sama dewe sama manis ezekin. Loh, tadi kok ngomong ibu nang kena disik loh. Mulai langsung. Oke teman-teman, kalian butuh ini atau itu. Saya dapat dari Google. Apa tuh ya? Aduh. Koneksi gua udah coy. Jadi kecil. Lama banget sih. Udah mau 1 jam nih. Iya. Aduh. Apa sih ini? Nah, itu kalian harus masuk dan chat mereka ini kita coba lagi. Salmon. Sekarang kita coba masuk Semane kundine. Nah ini kita langsung pencet get new asset. Bonus test. Ya. Kawan kita kembali lagi. Mapa. Nyala lampu nih. Kan lebih terang gitu. Ini ada chest. Ini loh.
Nah, gini. Nah, tes itu apa, Mas? Hah? Tes. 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 Tes itu bunda. Tes Tes. itu pipi. Iki loh tes. Hah? Ini deh. Petulang. Kes. Oh, tes. Ini deh tes ini. Ini kan inventory ya. Inventory itu daftar barang. Lek tes iki apa? Itu salam. Ya teman-teman langsung aja. Ada sama kalau buka usah ya. Nah, kita ambil ini torchnya lumayan. Nah, ini kan seru nih ya. Tesnya ini lumayan. Oke teman-teman, sekarang kita sini. Nah, ini dan sekarang ini buat rumah. Oke teman-teman, kita bakalan ngirim ke gini ya. Ekspresinya main Minecraft itu senang ya, senang. Kalau kamu mau tahu saya downloadnya di mana ini, saya gak download di Upgrade yang tadi saya tunjukin itu tadi, saya kan di situ saya ini nggak tahu langsung ada itu, mungkin dikasih teman saya ya. Pokoknya ada tangga-tangga gitu atas. Maaf ya suara saya kalau gatel-gatel gitu sedikit, soalnya
no. Woi. Kenapa kamu? Jangan. Aduh, ke saya ke mana sih? Oke, mungkin cukup segitu dulu ya episode kali ini. Mungkin habis gini saya bakalan meliput. Saya main Minecraft. Dadah ya, dadah.